wo je bosi bacha thanngnai, akhe taoh wo chiha je maiphi nai, bung le bukti ni brouh phi hala. Bung le 3 number seat ni voter se. Aro panda wo lugo rao no uaingsouh nai di, joto jati bongso rao, chungba jonom de 3 number seat no de ri tongnai ha. Tini yo Jampui ni phungthou, Anando ni phungthou, Nagaon phungthou, upojukto kroi de. Nrao brouh joto khorang tuisa ma se bo le. Tini yo ro Damsora, Khedasora, Longkai Biling brouh khorang tuisa tongmai ya. Chung joto ni saingmar se. Chung je thing pho maithou, himba thik jora wo chung buhsubuh le sekro ya man di khe, 12 tarik le chung se nang nai. Buktui leader no tuisa khe kaham nai. Aro bo ye, taoh local local hingmo dei yo chini jang Damsora, Longkai Biling, Jampui bo constituency yo bisi bang no ro Damsora, Khedasora elaka ni no ticket ri ha. CPM phungthou, Congress phungthou, akhe se Raisa Election phungthou. Himba, arpho, akhe BJP phungthou ri ha. Sudu Tipra Motha bai IPFT ni se phathar ni. Himba arpho bo soi sat khan, soi sat jona bahcha man sing yo, buktui le best, nrao chinta khe nai di. Ang bo ye ang sa nang ya, sobcheye best, abo no se chung nangkhruh nai. Poila wo joto no sari kaham. Tini yo ang press meet wo ma phaimo ni bthai khe bo se, thanngnai 24 tarik Mongolbar wo Agartala ni keha BJP ni Pradesh bo ni party office wo ang Manik Saha ni yak di yo join ma khemo ni karon no tui ye ang nung thing yo joto public thing yo sirkhuh ni ma phai ou. Miya rao ching yo ang nung buskang wo phai ni choung ha, himba arpho saslai ang phone panda wo phai mi ya, arpho taoh bo sari yo nung joto buskang no sikhruh ni hing ye ang nung no social media ma phai ou. Abo ni main karon ha, aini khaphang wo bari dukho tong ou. Thanngnai bosiba Tipra Motha wo je tangphaimo, bosiba bosi douh, 6 bosor running je tangphaimo ni bsing yo chung brekhe ye tangsalai phai ha, ro chini elaka ni lugo rao se si ou, public rao si ou. Are ong mi, tini abo dukho no sa pho bore phai ya. Arpho je, bo thimo dei khe short khe ang no no mchir nai nai. Are ong mi, 2021 wo chung EM Babu Ranjan sir no chung brekhe pai ri. Tini yo bo Damsora Jampui 1 number seat yo. Joto aphuh wo bsa kosto khe hala. Tini yo elaka ni brouh si ou. Abo ni somoi yo keha bai keha sninglai ya pho sninglai ha, keha bai keha nuhlai ya pho nuhlai ha. Krungha bai krungha para wo thannglai ya pho chung ma thannglai ha. Tuisa tuiphai haphung hathai. Abo dei kheno Maharaj ni bkhang bai chung tini yo keha ni thing yo rangkho poicha chá kha ni pho lai ya ma bai khe chung samung tanglai ya. Bung no MDC plái khe ye EM pointo snamlai ha. Himba abo dei kheno 2 bosor le chung kaham khe chung samung tanglai ha. Hing khe abo dei no chung elaka wo khusi phung tong ha 2 bosor le. Himba 2 bosor le pamani yakgo khe brekhe ong phi thanng, samoha sorkar ni suk subida facility phaima rao. Abo dei yo khe chung naiphi nai mi phainang kha tuisa ma kha bai se development thanng ye tong. Himba chini bo sudu Damsora Longkai Biling chouh ya, Noagaon hing di, akhe Jampui hing di, Bandarima hing di, tre tre pah zaga no abo dei khe ma kroi. Sudu taoh khe taoh bo last moment election buskang, 2026 pai titi yo se samoha tre tre zaga rao ong ye tong ou. Sudu department hamya, fund kroi, ADC yo rang kroi hingmo bai se chung no pai ri tini. He abo dei khe ong tongmo ni bsing yo, himba tuisa ma le gbangma development ong ye tongmo chung nuh ye tong ou, takhu rao mkhu rao. He aro bo ye, jang chini Longkai Biling ni joto je ang no hamya tongnai, ang no support khe tongnai, mama song, atoi song, aini saoh ni saoh baha kla hapha bre pano pho, ang nung no sanai ou ba mchir nai ou. Buskang wo chung brekhe kaham wo thanngma abo no se chung chinta khelai na. Mami ha sing khe, chung aboro wo gbangma hamya chaya tongmo no khusa sa khe bo tre keha ni against wo jobori sathai ong se, nrao si ar pho, taoh wo sanai klái panda ma sanai. Brekhe ha sing khe, thanngnai yo Khumpui Academy yo chakri bokri lamo rao pho nrao nuh ye tong ou. Vote suh ni khe ba le Damsora Jampui ni brouh, himba maiphi thanng khe tre zaga ni. He abo dei khong thanng bo pho tong ou. Tini yo chung bo bosi ba tamo ching yo keha knoi jora le chini Longkai Biling, Damsora Jampui, Noagaon Jampui, Anando, abo dei ma rao pho rimaimo tong nang hima chung himba arpho keha daoh daoh pho rimai ya. Ang bakhan sam ya, chini bo Damsora sub zone ni bsing yo 13 ta VC tong. Bo 13 ta VC ni bsing yo chung permanent chakri sing ya hing pho. Taoh khe taoh ni jora wo ang sub zone chairman mo deing yo pho sat jona brouh no chung rimo tong ou. Hospital wo bai, akhe forest office wo bai, abo dei khe chung chakri mo tong ou, taoh pho chini brouh tong ou. ASHA worker hing di, state staff hing pho, akhe nouh phainaima hing di, abo dei khe ma chung salai ye, officer bai salai ye chung khusimo tong ou. ASHA facilitator hing di, abo dei khe ma hing khe, forest rao pho je gothemo dei khe project rao pho chung khusi ou. Himba abo dei ma pointo se jang chini kha ni yo le nai ya. Thanngnai yo forest wo je part time pho bosi bamani project wo pho endorsement no khusi mar pho jodi yo gothei ma se khe chung kaham khe salai se chini ro Damsora ni forest ni yo chung brouh khusimo tong. Himba arpho jan jan buji se, sbo khe rang ri ha, sbo khe bang hing khe se, EM thing se khe rule, keha daoh daoh pho mai ong thanngmo ni karon pho nrao si ou. Taoh pho sapai tong ou, nouhbara ri naima scooty installment ri ni hing ye tuimo pointo rimo se mai ong thanng hing ye, akhe sanai rao tong. Ang mung kaikhouh sang thanng mai ou. Himba arpho mung kainang ya je, bo khnari rao nuhsao khe sinai, sbo no mari sbo no bai ong. Scooty yathai skuh la ni hing tuimo rao pono tong ou. He abo dei khe se corruption chole tong. Ong ora di chakri nai hing ye beton rang lachama rao pho tong. Hing khe taoh khe taoh wo pho documents tang ri nai hing ye ang no phone khe tong ou, ma khemo chá wa brouh no ba 15,000 documents tang ri nai hing ye last amo nougkha bosa kthai ang tha. Hi abo dei rao khe ro koyek jona leader rao abo dei khe tang tong. Hi abo dei khe se chini elaka no nosto khe tong. Aro mi takhu rao mkhu rao, chung bo bosi bani bsing yo mungha pho chung development khe mai ya. Tha tha hing ye chung tha no tonglai ou, himba tha hingmo ni ortho jat kroi. Chini jang kha bai tre being kha bo le tong na himba jang chini bo elaka le kroi. Hi abo panda se chung 2021 yo khorang ma tuisa ou, Damsara Jampui 1 number ni ong ye local candidate pho na ong ye. Tini yo ang mai ma chouh ya. Local candidate ni kau tuisa khe ang chamchum abo ya. Himba arpho Damsara Jampui constituency ni voter candidate ongmai khe ham abo se nai ou. Taoh wo je bosi bacha thanngnai, akhe taoh wo chih ha je maiphi nai, bung le bukti ni brouh ongphi hala. Bung le 3 number seat ni voter se. Aro panda wo lugo rao no uaingsouh nai di, joto jati bongso rao, chungba jonom de 3 number seat no de ri tongnai ha. Tini yo Jampui ni phungthou, Anando ni phungthou, Noagang phungthou upojukto kroi de. Nrao brouh joto khorang tuisa ma se bo le. Tini yo ro Damsara, Khedasara, Lungkai Biling brouh khorang tuisa tongmai ya. Chung joto ni saingmar se. Chung je thing pho mai thou, himba Maharaj sa ou, poila jati ulo party hingmo dei khe ye. Bung sa ou, Mizoram ni CM pho Mizo, Assam ni CM pho Assamese, akhe Nagaland pho Nagamese, Arunachal pho Arunachali hing samo dei, Tripura ni pho Tiprasa CM no. Abo dei no tre tre being zaga le janja ni constituency no, janja brouh no bahcha ou. Himba ro chini thing yo se ongsa phai yagmo, jokhon ADC sorkar, ADC maimo ni thing yo, 1982 ni thing yo, tini krung ye mai yagmo rao no se chung le khorang ma tuisa se. Himba ro Damsara ni chouh mai ya, abo ro gbangma brouh aini sahka wo ba chini public sahka wo kau tuisa no tong. Yar bo ye, chini naimo le, boro ni voter ong ye, ro ni brouh no mai ma, chini right no saing tong se. He aro mi, chung thanngnai yo, Damsara wo keha state ni ma keha program khelai ou. Maharaja no chung khakchangmo hambai yaphai hing ye, VC election ongma ni tui ye, buskang jun wo, VC election ongma, prai 10 bosor chole tha VC election ya. He abo no khakchangmo panda khe hing ye chung central se keha banner rao pho snaimo tong, abo no bai se chung khe, abo ro zaga se bangma kau rao hamya tuisa ye, aro program le ta thanng di, abo thanngmai ya, abo le akhe se, akhe se hing ye mthaohmo rao pho tong. Himba taoh wo abo ni proof recording pho tong ou, mthaohnai rao ni. Hing khe personal, personal call khe mthaohnai pho tong. Himba arpho je mchi rongnai rao le gbangma phai ye attend khe ye program no success khe ye Maharaja no khakchangmo kau sa ou. Himba aro zaga wo local candidate kau pho baihkhouh ha. Himba arpho chini je lugo rao le pah le sipai ya pho ongmai ou. Local hing khe sudu Damsara Jampui hing ye. Himba joto leader rao le si ou, Damsara Jampui le bsa hai area to tong. Himba keha knoi broi chari sipai ya pho ongmai ou. He abo no se je reporter rao, emon khe sung ha hing khe je sanai rao pho sarung ye, chung ching chung se phelaima rao pho kau baihkhouh ye chomo kar khe ong thanng ou. Himba abo dei khe ya, nrao ni pho saingmar se, chini pho saingmar se, joto ni saingmar se, local candidate saingma le. Tini yo chung nouhsingkho ni, maimar nouhsingkho ni brouh mai ya khe, bekhe ong nai. He abo ni baoh panda wo takhu rao mkhu rao, nrao chinta khe di. Samung ha, samung hamung, jate jat phai pho, mainang kha tui samani bo se phai tang phai ou. Chung bsa kosto khe keha knoi samung tui di, lama koihma hing di, akhe samung ha repair hing di. Table wo achouh ye salai pai ye, jai phai ha sing khe, spot tang phi thanng, tui samani brouh tang thanng ou. He abo dei khemo rao tongmo ni panda wo, chini thing yo bari mkha tong tong chung samung khe tangnai, chánai khe di. Tokhom buinai rao khe bo chung, tui chánai rao khe being hing ye, kaukma tongmo dei khe. Abo dei khe chung tongmo ni panda wo, chung samung tanglai ye, tuilai tong pho bari khaukchimo tong. Akhe, tre mungha sa nai ou. Thanngnai yo je, chini Damsara wo bai, akhe Khedasara wo. Damsara khe mungha soro ni keha community hall kho sanma, akhe Khedasara khe sub zonal foundation stone kaimani opening wo pho, brekhe ang no lachi phnuh ya. State wo to chung jeba jat pho khupo no mai ya, no mai ya, block hing di, tre tre hing di. Himba arpho komso khe ADC yo le, chá pho chaya phung thou, chung joto public ro, songothon no tui tongnai tong ou. Region committee hing tong ou, akhe, YTF, TW hing tongpai ou. Hing khe abo dei no ang pho keha sub zonal chairman hing ye song tongmo tong. He abo ro se, ang no se invitation ri ya man se, lachi phnuh ou. Invitation no pah le tongphi khamo, tini yo aini khe kroi. Taoh pho abo proof ang nrao no phnuhmai ou. Chini ro ni elaka ni brouh le pah si ou, himba tre phathar brouh si ya phnuhmai ou. Hing khe aro je foundation stone wo, aro pho aini mung sara khe se khe ou. Himba tre tre zaga le, joto no ni mung no khuising se khe ou. He abo dei rao khe ang no lachi phnuhmo bar bar ha. Hing khe bo mangthaoh ya, skang wo pho gbangma abo dei khe tong ou. Meeting titing khe ang no khau se meeting khe ou. Even sub zonal wo so meeting mo jora pho, ang no khau se tala brei rao meeting khe ou. He abo dei khe mon panda wo, ang tong pho kroimo suh khe mon panda wo ang kha bari khe dukho nang ou. Hing khe 2021 wo pho, bung poila chung sleing pha bo le kaham khe sleing ya, ta je laithani EM bai. Aphuh pho brekhe ongphi, chini joto chini elaka ni houhgra rao. Taoh mama song atoi song tongpai mung san thanng sa khe joto ni mung lapai mai ya. Brao nangkhruhmo bai Agartala thannglai ye, Maharaj ni thing yo, Bijoy Rangkhol san thing rao wo chung thannglai ye, kauma lama salai ye, chung pho Damsara Longkai, Jampui ni ong ye, candidate mai khe ham hing ye, brao no proposal khe ou. Abo no thannglai ha, hinglai ha. Arpho, chini laithanai EM bung to sorkari chakri khe tongmo no, chakri tang phaimo ni panda se, bung no ri khe hamnai hing ye Maharaj bai table thai wo buje ou. Nung le chrai kha ba Tosiram, buskang wo nung no sujuk ri nai. Bidhan Sabha pho, are hing bung kau ri phi ou. Himba Bidhan Sabha pho uchih ha, abo dei, abo dei khe bung khe phi ou. Joichung bai ang no table keha achouh ri ye. Arphuh le Bambrung Johnson le nuhsa ma sing ya. Arphuh Animesh song tong ou, akhe tre tre rao tongpai ou. Akhe table theha achouhlai ye. Mai sa ya, Joichung bai ang no kmaisa Joichung pho sung nai di kha the khe, Joichung MLA khebu nung BAC chairman ong nai, akhe Tosiram MLA khebu Joichung BAC chairman ong nai, pal khe samung tangnai hing ye. He abo dei no thanngha no khathung bo panda no bubagra bkhang nai ye chung, kaham khe bkha milai ye chung, Joichung mai pho samung tanglai ha. Akhe Kaskau wo arphuh wo jora wo, Kaskau bai Phaikhuwa je khaukchilai tongmo jora pho, Bijoy Rangkhol no tuibi ye chung agreement khe taoh pho ni yak pho agreement tong, video recording sao pho tong. Abo dei khe khelai se chung, kaham khe Kaskau chung vote number kaham bai khe pai ri ye, joto chini elaka wo pai ri ou. Himba 2023 ni Bidhan Sabha wo je ajang uaingsa tongmo area wo se chung pai mai thanng se. Himba arphuh jang chini hathái yo le pah zaga chung pai ri tuibi ou. Ang mi record nai nai khe, khusa nai khe taoh pho no tong ou, abo record le kmoih ya. Ang kauphi sam de, kauboi sam de. Ang bai ye takhu rao phu rao, tini yo chung thanngha thanngha hing ye, thanngha ni ortho se meaning se kroi. Mkhu bai se thanngha arphuh sing di le, chung no le sara wang khemo se. Jeba jat rao pho. He aro mi bo bosi balai thanngmo ni bseri yo. Chini ro Damsara Longkai Valley yo 13 ta ADC village, akhe resettlement khongtham kau. Hing khe resettlement le prai zaga no bung ha. Himba bosi ba kaha, ang VC mung pho no mention ma khe nai, Thumsarai VC, akhe Jurari VC, Piplasora VC rao wo bung waiha pha ya. Haya bai se pai thanng ou. Piplasora VC waiha chung no ha ou, bung paimo ni hing ye khakchangmo ni panda wo. Chini brom no ata gohon pha, bung point tai chari ou, apho chouh sa ou, abo ni khui le waiha pha ya. Himba taoh wo khe, tre waiha vote mai phain panda wo. Tini yo Thumsarai Dinma para, Parakta Dinma para wo bathaoh ye program khe tong, meeting khe tong. Himba sudu vote sainai ba vote nang phuh de, bung phai ye, kaukma kaham saphai ye, tuikcham khai nai. Hing khe abo tuikcham le tini pai khe stui pai khe pai thanai se. Ang bai buskang bosi ban panda wo chung sa sing khe, takhu rao phu rao no joto uaingsouh nai di, chung buktui ni ma brouh no khe candidate choice khe nai, buktui bo no support khe chini ba panda buskang ba panda hamnai abo chung nang ou. Chung kaham khe chung ba panda, kaham khe Maharaj no ham panda no, chung skang wo kaham khe local ya hing ya man di khe chung pari le ha. Himba arphuh taoh wo khe alada keha kau, baihkhouh phaimo baluh ha kau, kaukma ktor. Abo khe kma hing khe local hingmo. Joto bai salaimo dei ha sing khe, local no ha sing khe chung joto, ma, Tripura Motha, ma, bo hing ya man hing ni, ri ya nai hing ye pho salaimo rao pho tongpai ou, joto ni mkhu deing yo. Keha khe mkhu sanai ya. Joto jang ni je local ni leader rao, juda juda politics tang tongnai, juda juda NGO tang tongnai, abo dei khe kau baha lam baha khe ye, chung taklai bo, boro mol le, chung pho keha history khe nang ou hing ye salaimo pho tong ou. Abo dei no ong phung no hing ye asa khe ou taoh boro mol wo le. He, akhe se chung le ma khalaimo pho tong ou. Himba abo dei no tini yo nrao joto saohthai, abo dei no ang pho no saohthai tong ou. Saohthai ye tongmo ni bseri yo ang abo dei khe nrao ni buskang wo tangsouhma yang tha. Tangsouhma yang thanngmo ni karon khe, tini yo Tipra Motha ni deing yo ang joto para saohthai ye tang tong pho, tini yo chini aro kau khnanai keha pho kroi. Agartala high level yo. Tini yo nini aini kau khnanai pho kroi. Hing khe jang tini yo houhgra rao thanng sa ou, joto pare, je mai mondir rao. Aro thanng sa ye pho kau se khna ya chini kau. Sara khna ou ajang, tuisa mani brouh ni kau se khna ou. He abo ni panda wo, jesa tong phung nai ya, are hing ye, taoh pho ang thanng nai ou. Regional party tong ye pho chung bosi ba kosto khe salai phai ha, tang salai phai ha. Himba arphuh ang taoh wo national party baih phai ha. Are ong mi national party tong ye pho, ang chini lugo ni panda wo, chini jati ni panda wo, joto elaka ni panda wo no, thanngha ni khaphang no tui no ang tre samung kham tangma chung ye tong ou, akhe tang ye pho no thanng nai. Are ong takhu rao mkhu rao, no asuh jora le bisas khe nai hima tong ou. Thani bo 5 bosor ni sing yo, ang tre tre bo chini 13 ta ADC village ni khui le ang party ni pod wo bo president abo dei rao yang ba panda wo tre wo le ang meeting teeting pho khe ya. Himba arphuh bo 13 ta Goksoba le no joto ano keha pho sini ya, ongnai pho kroi, broi chrai houhgra zagra. Brekhe jama khaukchima ong tong, ang je mai mondir rao souh ou, hing khe nang pho nangkhruh ou. Nouh khamting dong ha, sasu bank te klungsa dong ha, jeba ja khaukchima pho, akhe school tola pho chung nangkhruh ou. Hing khe even Christmas ni jora pho chung thanngnai bo bosi broi ba wo nangkhruh ou. Kuno keha ni collection bai phung ya, nije ni pocket bai chung nangkhruhlai ou. Ang keha chini khukon abo dei khe chung nangkhruhlai ou, ang pho khukon bai khe. Tre ma saphi ou. Chung bo bosi ba wo, chini elaka ni gbangma bank tai klumsa khaukchimo, abo ni ma rao wo chung financial help rao ma sainglai ou. Himba bung sa ye tong ou, financial help ma rimo diary yo khusa nai khe bsa lakh rao thanng mi sa ou. Himba arphuh chini jang Longkai Valley wo le khruhsuh mai ha ang le si ya. Tini yo pho aini thing yo receipt copy pura chá ha tong ou, tuikhlai pho phnuhmai ou. Hing khe gbangma abo dei khe bank te klumsa ong thanng rao thoipai thanng ha koto. Thumsarai ni ongthou, tre tre zaga ni ro Hingskang ni phongthou, abo dei khe gbangma ni brouh rao chung no asa ye, chung no uaingsouh ye, samo ha, EM ni deing yo nangkhruhmo rao mai nai hing ye, chung abo dei khe rilai ou. Akhe thoi kma nai nai hing ye, mairung bosta saimo porjonto rimai yamo somoi pho tong ou. Hing khe saoh pho, sob somoi le kroi panda saoh pho nangkhruhmai ya. Hing khe chung maimo jora le abo dei ma rao pho chung nangkhruh ou. Himba arphuh bo bosi ba wo chung bangma abo dei khe bengtai krungsa, accident naima rao no chung nangkhruhma hing ye, Khumulwng wo suhri ye bini forwarding lakhaoh ye chung rimo, aini thing receipt pura chá ha khe chá tong ou. Himba arphuh brao no khau ha khe khau phri mai ya. Abo dei khe se chini public rao dukho ong tong pho, ADC wo rang kroi hing ye chung le buja ye ma tong ou. Himba bung sa ye tong ou, spo spo company yo kma kmangmo rao, spo spo kma kmangmo rao, ma rimo se, lakh lakh bi, akhe bini rao sla lakh se ma ri mi hing sa ou. Himba jang chini elaka wo le khruh suh mai ha ang le si ya, aini mote wo le keha pho mai ya nai hingma chung ou. Himba arphuh taoh wo last moment yo, election ni saskang wo, taoh wo brekhe ongphi thanng, aini thing yo taoh wo proof tong ou, ang nangmai ha sing khe social media pho tuikhlai phnuh mai ou. 17 tarik 3 mas 2026 wo, 30 lakh ni financial assistance ri ye tong ou, brouh rao no. Ri kaham no himba arphuh, taoh bo paithaohmo somoi yo kma bo khe ya, 30 lakh kom kau de, khrouhha khrouhha no ri yag ou, 10,275 taka khe. Bo kma jama financial assistance. Himba tini brao bengtai krungsa ong tong de, kma brao kma jama ong tong mi. Himba nouhkhongha ni keni mai pho tong ou, bihsai mai pho tong ou, akhe nouhkha ni khrouhtham khrouhbroi mai pho tong ou. He abo dei khe se para khongbroi chouh khe kha, para khongbroi chouh wo 30 lakh taoh wo sanction khe ri tong ou. Nrao si ya na, himba ro aini thing yo pah proof tong ou. Himba pho bo rao no ang public no pura khe phnuh nai ya himba sa ma khnari ou. Abo dei khe se chini panda le 30 lakh khe bsa ha ktor. Himba 30 lakh le nai ya chini je public rao le sasu bengtai krungsa ni 5-10 hajar mai khe ong ou. Akhe se taoh khe taoh bo somoi yo election ni panda wo abo dei khe brouh rao no pai de ha, kmang ha. Abo dei khe para khongbroi khe khongbroi zaga para mung pho sakhouhmai sa ni khe le, abo taoh sa si ya. Pura 30 lakh abo dei khe keha knoi leader bai khe krunglai ye, abo dei khe ye brao samung tang tong. Himba bosiba bo klauma le abo dei ma rao no uaingsouh ya. Himba tei buskang bosiba pho abo dei khe ong nai hingma chung ou. Yar mi chung je maimo jora wo je bengtai ong tongnai phongthou, hospital klái tongnai phongthou, samung ha chung yak chuhmo deing yo, laisa phaimo chung rimo tong ou, nrao nuh nai, akhe je chung bai tongnai lugo rao chung si pho tong ou, samung ha bai phone bai khe sa pho, thui nang khe thui pho rilai ou, akhe rang pho poicha nang khe je yak chuhmo deing bini khe se lakh lakh hajar hajar si mai ya pho, chung samung ha le chung nangkhruhlai ye no tui bai le phai ou, joto bai khe khanglai ye pho, joto bai khe salai ye pho, je maimo jora hing khe personal deing pho chung rilai ou. Aro mi, o takhu rao mkhu rao chung uaingsouhlai na, bukti ni ma leader no chung choose khe nang, taoh no chini thing yo jora kaham, abo ye je khe pho, taoh boro molo le, tini nung bai ang chung kaham khe decision lai ya khe, chini buskang next generation, buskang ni tre bosiba ni yakgo kbang thanai chung silamai ya. Abo ye, taoh wo se somoi kaham, taoh wo se siddhanto lama jora, bo buskang phainai 12 tarik jora wo se chung kaham khe uaingsouh na, chung jang jang pho hing pho tonglai, jang jang pho thanng pho tonglai na di, arpho thik somoi yo, thik jora wo, chung vote suh le, sekhro ya mani khe, 12 tarik le chung se nang nai. Buktui leader no tuisa khe kaham nai. Ano bo ye, taoh local local hingmo deing yo chini dang Damsora, Longkai Valley, Jampui bo constituency yo, bisi bak no ro Damsora, Khedasora elaka ni no ticket ri ha. CPM phongthou, Congress phongthou, akhe se Raikta Raisong phongthou. Himba, arpho, akhe BJP phongthou ri ha. Sudu Tipra Motha bai IPFT ni se phathar ni. Himba arpho bo 67 khan, 67 jona bahcha man sing yo, buktui le best, nrao chinta khe nai di. Ang bo ye ang sa nang ya, sobcheye best, abo no se chung nangkhruh nai, kaham haya pho chung malai mai nai. Tini yo ang to BJP yo ham bai BJP no samkau ya. BJP khe ruling government mo deing yo, chung tini yo brom no ata Robindro no pairi mai ha sing khe. Bung bai le chung sob somoi bazar thanng ha, elaka thanngmo deing yo, ma ha malai mai nai. Hing khe tini yo bung le asuh so brouh hamya nai hing pho ma chung ya. Somosto chini bo Damsora Jampui, Noagang ching raisa ye, Damsora, Kerasora, Jampui, Anando, Gosira, Naisingpara krung ye, je bini area maimo zaga wo bung joto no aro ni leadership wo tang tongnai bai khe krunglai ye bung samung kaham tangnai pho ma chung ou. Hing bo ye, chung abo dei ma leader no se choose khe kha hamnai ma chung ou. Tini yo slái thanngnai ni je MDC ong thanngnai rao, EM ong thanngnai rao, MLA ong thanngnai rao, bangma para le khuisi di, VC yo se hama tongpai ba panda wo. Ang bo ye chung bo no sothik somoi yo sothik jora no chung siddhanto la nangnai, are sing khe ong ya. Ang bo ye takhu rao mkhu rao, nrao ta na di, ta kri di, chung kau baha tonglai na, elaka no hamri nai tong, hamri nai ni panda wo nung bai chung kau baha khe tre waiha pal khe samung tanglai ye, chung buskang wo tre kaham khe samung tangmai nai, tang ye thanng no panda ang chinta khe tong ou. Aro mi je lai phaimo bosi ba bosi douh running yo pho no tang sabi phai ha. Akhe taoh wo tre ang taoh National Party phai ye pho, chini jati ni panda wo, chini elaka ni baoh panda wo ang tang ye thanng no nai tong di, khathoi ya khe tre asa khe ou, je lai thanngmo bosi khlai tre ha kaham khe tang phuh nai hing ye ang Isor ni thing yo bai nrao joto ni thing yo ang kau ri ou, smai tang ye no bahcha nong ha, je khe pho ang bo no success khe nai, kaham khe no chung sorkar pho phai nai, akhe tre kaham khe no nrao panda pho no ang tang nai, ang kuno montri man baoh panda ya, akhe kuno ATK lan baoh panda wo ang kuno pod pho nai ya, pod tongthou kroi thou, himba arpho ha bai jati panda wo ang tang ye thanng nai. Aro mi bo no nrao joto mchilai nai hing ye bo kau no ma sam se khakchang ha.